мынау корейский сохьянг деген қоп майдың сорты. Осы өзінен осындай шыққан мұртшаны осылай қалтаға салып, тамырлатып, көбейтуге әрекет жасап отырмын. Мінекей. Өзінен шыққан мұртшаны осылай стақанға салып, қойсаңыз тез тамырлап кетеді. Міне. Мы уже даем вовтор. Тамыр уже шыпкеткен сыртка. Устаем вон кушеттен, мы на салаган кесп сесалам с кайшымен. Одан аргарай гусрюверге оладен стаханга. Адем кушет даем болды. Кудай холоса. Тамырын гурик. Инки. Адем тамырмен даем болды кушет. Ну, все кувиты вергу оладен.